For Mary Jane, Francia, Virgie, Hector, Alexis, Bibi, Joseph, Christian, Jan Angelo, Judy, Luis, Marie, Nathaniel, and Roderick. Special intention by Bailey Matias and Inquero family. Para sa kapahingaloan kang kalag ni Rufino, Rolly, Rufino Jr., Shirley, Jose, Doming, Sabina, Margarita, Vivencio, Dulot Canwego family. Para sa kalag ni Digna, ni Casio, asin Ludovina, dulot ni Felix Riba and family. Para sa kalag sa purgatorio, dulot kan Liantero, asin Dicena family. Siringman para sa kalag sa purgatorio, dulot ni Milba and Felipe Grialbo and family. Para sa kalag ni Virginia, Manuel, Salvador, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Cisdel Fornoles and family. Asin man para sa kalag sa purgatorio, dulot kang Matias family. Ngunyan sa tuyang pinagsisilibrar ang solemnidad kan pagsakat sa langit kan kagurangnan. Ang banal na misa ngunyan, iyo ang tanda kan pagtapos kan ministeryo publiko ni Kristo, kan isubol niya ang mga apostoles na ipadagos ang sa iyang gibo, dangan nagsakat na siya sa langit. Dakula ang pag-agyat sa tuya sa pagpadagos kan gibo ni Jesus, alagad sa iyang pagsakat sa langit, nagtatao sa to nin kusog, asin paglaom, tanganing maipadagos niya to ang pagsunod sa iya, sa tahaw kan kadakol na mga kaulangan na itinatao sa tuya kan kinaban. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jason Gaite, formator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Amen. Ang kagurangan mapasa imo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa itong mga kasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay po kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, basin sa indo mga tugang, na nagkasala ako din makuri, sa isip, sa tataramo, sa gibuasin, sa kapabayaan. Sala ko, makuring ang sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, basin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa itong mga kasaalan, darawang kita sa buhay na daing kasagkorat. Amen. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka.
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat at uminungan, sa mga taong marayago. Inumaw mi ikaw, inurugyaw mi ikaw, sinasulawi ikaw, pinapamuraway mi ikaw, pinapasawagan ikaw, tuwikan, kamurawayan, kagurang na Diyos sa dereng langit nun, Diyos Ama makakamhan. Kagurang na ating bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kang Diyos, at ikaw naman. Ikaw na nagpaparakan mga kasalan ka, inaman, mahirapi kami. Ikaw na nagpaparakan mga kasalan ka, inaman, ako aansa mo, nakimahirap. Ikaw na nagtutukaw sa to, karama, kahirapi kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro kalangkang. Sa Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuwa kaming sa mga banal na kaugmahan magrukyaw, asin sa maludok na gawinin pagpasalamat magugma, tan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong aki, iyuan sa mong pagtalubo, asin kun sain nagdumanan kamurawayan kan pamayo, duman man inaapod an paglaom kan hawak. Uli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Si Jesus nagsakat sa langit, ini nasaksihan kan sa iyang mga apostoles, asin pinatutuohan kan tataramon kan anghel nin kagurangnan. An babasahon ngunyan na kinuagi kan sa puon kan mga gibo, kan mga apostoles, nagpapahayag kan mahalagang katotohan na ini manunungod sa kagurangnan. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Sa enot na libro o Teofilo, isinaysay ko ang gabos na pinunan gibuhon asin itukdo ni Jesus. Sagkod kanal daw na pakapanugon-tugon huli sa Espiritu Santo sa apostoles na pinili niya, siya isakat. Nagpahiling siya sa inda, buhay. Pagkatapos kan sa iyang pagtio sa dakol na malinaw na tanda, 40 aldaw sa atubang kan sa indang mga mata, isinasabi ang mapadapit sa kahadayaan kan Diyos. Sa sarong pakikisalo sa inda, pinugon niya sinda na daay maghali sa Jerusalem, kundi maghalat kan panuga kan Ama na nadangog nindo sako. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad kamo bubunyagan sa Espiritu Santo, pakalihis nin bakong dakol na aldaw. Ngunyan, si mga nagtipon nagapot sa iya. Kagurangnan, inina ang panahon na isusulit mo ang kahadayaan sa Israel. Nagsabi sa inda, bako sa indo ang pag-aram kan mga panahon asin mga momento na itinalaan kan Ama
sa sadiri niyang otoridad. Alagad, aakuon nindo ang kapangyarihan pagsangkob sa indo kan Espiritu Santo. Asin, magigi ko kamong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, sa Samaria, sagod sa kapuruhan kandaga. Pagkasabi kaini, mantang sinda naghihiling, initaas siya asin inako kan mga panganuron, hale sa saindang mga mata. Palibhasa, nasa pagturuhok sinda sa langit, sa saiyang paghali, uya, duwang lalaki nagtitindog sa tungod ninda, nakaputing gubing, asin suminabi, mga taga Galilea, tano ta nakatindog kamo, tutok na hinihiling ang langit. Ining Jesus na kinuha sa indo, asin isinakat sa langit, siring na madigdi, siring na natingkalag nindo siyang nagpapalangit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagaya-gayahan, tanog ning hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagaya-gayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan, magpalakpak kamo, magpataratara sa Diyos sa maugmang kurahaw. Taan kagurangnan urog kahalangkaw, makatatakot, dakulang hade sa bilog na kinaaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagaya-gayahan, tanog ning hamudyong sa kagurangnan. Minasakat ang Diyos sa tahaw nin mga pataratara, an kagurangnan sa tanog ning hamudyong. Magtugtog kamudyo sa Diyos, magtugtog. Magtugtog sa satong hade, magtugtog. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagaya-gayahan, tanog ning hamudyong sa kagurangnan. Kahade kan bilog na daga ang Diyos, magtugtog kamo nin himno. Hade ang Diyos sa ibabaw nin mga nasyon, ang Diyos nagtutukaw sa banal niyang trono. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagaya-gayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, pinapasabot sa tuya ni San Pablo, ang kadakulaan kan kapangyarihan kan Ama na nabuhay ki Jesus sa mga gadan, asin napaurog sa iya sa arinman sa kinaban. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, tanganing ang Diyos kan kagurangnan tang si Hesu Kristo, an Ama kan kamurawayan, tauan kamo kan Espiritu nin kadunungan, asin kapahayagan sa pagmidbid sa iya. Asin palinawon ang mga mata kan sa indong mga puso, sa pag-isi kung ano ang paglaom kan sa indong pangapudan. Kung ano ang kayamanan kang kamurawayan kan sa iyang pamana sa mga banal, asin kung ano ang labaw sa kadakulaan kan kapangyarihan niya, sa tuya na may pagtubod, susog sa gibo-gibo kang kapangyarihan kan sa iyang kusog, na pinangyari niya ki Kristo. Kan bangunon niya si Kristo hali sa mga gadan, asin patukawon sa tuon niya sa langit, harayo sa itaas, kan gabos na prinsipados asin potestades, kapangyarihan asin dominasyones, patin gabos nangaran, nangangaranan bako sana sa panahon na ini, kundi man sa madatong. Ang gabos ibinugtak niya sa irarom kan sa iyang mga bitis. Asin, labaw sa gabos, ginibo siyang pamayo kan simbahan, na iyo ang sa iyang hawak. Ang kalubusan, kan nagpapano, kan gabos sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, lakaw kamo sa bilog na kinaban, iarubay nindo ang Ebanghelyo sa gabos na linalang, an magtubod asin mabunyagan, ililigtas, alagad ang dai magtubod, uhukuman. Iniyan mga tanda na mahihiling sa mga nagtutubod. Sa ngaran ko, mapalayas sinda nin mga demonyo, mataram nin mga bagong lingwahe, mapurot nin mga halas, asin kun mag-inom nin kamandag, dai maano. Ipapatong nindan sa inda mga kamot sa mga nag-ihelang, asin ini mauumayan. Ang kagurangnan na si Jesus, pagkataram sa inda, initaan sa langit, asin nagtukaw sa tuhukan Diyos. Sinda nagluwas, asin nagarubay sa gabos na lugar. Ang kagurangnan nagtatabang, asin nagpaparigon kan tataramon sa paagi kan mga tanda na kaiba kay ni. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa inyong gabos. Diyos marinal daw man po, Father. Saro sa mamundo na karanasan sa buhay digdi sa kinakban, iyo ang madangog mo na magpaaram an sa indong o an sa tuyang mahal sa buhay, lalong-lalo na kung ini magagadanon na. In fact, back in 2017, kan ako seminarista pa, nagkaigwa kami kay ito ning inaapod na CPE, kaya Clinical Pastoral Education. So, more than, or pwede nga ning 3 months, yaong kami duman sa Bistadong Hospital sa Quezon City. So, kadakol na beses akong naka-witness nin mga farewell messages, hali sa sarong o kaya sa mga magagadanon. So, ang farewell messages na ini, naka-address sa indang mga mahal sa buhay. Pwedeng sa agum, pwedeng sa mga aki o kaya sa mga kapamilya ninda. So usually kaya kami kaito bilang mga seminarista kaipuan na kaulayon mi itong mga pasyente na may helang sa puso bago sinda magpa-opera. So kaya madalas naabutan mi si kapamilya kaitong pasyente yaong paduman sa room kung saan naka-admit ang pasyente. So kadaklan na beses nadadangog ko itong mga pagpaaram, panugon-tugon kan mga mapa-opera ninhuli sa indang malalang kondisyon, helang sa puso. So tugon sa indang agum, tugon sa indang mga aki. Mga tugang, sisay man po bayaan dai mamumundo kung madadangog mo naan sa imong mahal sa buhay, nagpapaaram na sa imo, nagwawalat nin mga tugon sa imo. Mga tugang siring man garuan na matean kan mga disipulos ni Jesus kan siya magpaaram sa inda na siya mabalik na sa langit. Makulog siguro sa parte kan mga disipulos na babayaan sinda kan sa indang maestro 3 taon na nakaibahan ninda. Trinato sinda ni Jesus na sa iyang mga katuod. Anong bud sabihon kang katuod? Sa word tangon yan, kabarkada. So kung babalikan taan Ebanghelyo na binasa ta last Sunday, sasabihon ni Jesus, I do not call you slaves. I do not call you any more slaves. Kundi anong sabi niya pa? I call you friends. Mga katuod. Sa katotohanan mananggad, mga tugang, dipisil na bayaan kan tawong kinasanayan mo ng kaibahan. Kaya ini talaga ang namatian kan sa inda kan disipulos ni Jesus. Alagad, ini mga disipulos ni Jesus, mayo sidang choice kundi magkaigwaning kusog buot na atubangon ang realidad na ini. Nakaipuhan magbalik ni Jesus sa langit. Asin, tanganing sinda naman ang magpadagos kan misyon na ipinagkatiwala sa inda ni Jesus. Magayunon pa nga ninhulita si Jesus
danay na pinamati an sa iyang presensya sa paagi nin pagpadara nin Espiritu Santo. Siring man nadangugta sa satong ebanghelyo ngunyan, pinarigon kan satong kagurangnan, pinakusog an sa iyang mga disipulos sa paagi nin mga tanda. So mas nahiling si presensya ni Jesus sa indang buhay sa paagi ni mga milagro na nangyari sa paagi kay ning mga disipulos niya. So sa enot asin sa ebanghelyo tangon yan, nadangog niya to na tinugon ni Jesus an sa iyang mga disipulos, lakaw kamo sa bilog na kinakban, asin ibalangibog nindo an marahay na bareta sa gabos na linalang. Iniman mga tugang an ipinagkakatiwala sa satuya gabos na misyon ni Jesus. Kaipuhan na magpartisipar kita sa misyon na ini bilang mga binunyagan. Mga tugang, iyo dipisil ang magpartisipar sa misyon na ini. Alagad, bako ining imposible. Lalong-lalo na kung susundon ta ang tamang proseso nin pagmisyon. Paano kita magiging epektibo na mga misyonera sa ngunya na panahon na ini, sa kinakban na ini, enot na enot po kaipuhan tang puunan sa satuyang sadiri. We start with ourselves first. Yan ang enot na lakdang tanganing maging epektibo kitang misyonero kan sa tong kagurangnan. Dapat mahiling muna kan ibang tao sa palibot ta kung anong klaseng pagtubod ang igwa kita kay Kristo. Mahiling dapat sa satuyang personal na pagkabuhay kung paano kita na bago kan pagtubod niya to kay Kristo. Yan ang inaapod sa lingwahe kan sa tong simbahan na personal witnessing. So kita dapat danay na nagsasaksi sa tong personal na pagtubod kay Kristo. Mga tugang, madali sana na mabago an iba, an sa tong kapamilya, an kapwa ta miyembro sa simbahan, kun an sa tong sadiri nahihiling sa satuya an pagtubod na igwa kita kay Kristo. Nagtutubod po kamo kayan? Kung kita po mismo nabago kan pagtubod niya to kay Kristo, yan ang magayuno na puunan ta sa diri muna. We have to have this firm faith in Jesus first and then allow this faith to change us. Baka kaya mga tugang paghuna ta ang pagmisyon dapat magpasiring sa ibang lugar, tanganing ibalangibog sa mga taong daipa nakakadangog manunungod kay Kristo. Ang pagtubod manunungod sa Kristiyano, pagtubod. Bako po iyan mga tugang. Baka ang paghuna kan iba sa satuya, ang misyon dapat sa mga padi sana, mga madre o mga reliyoso. Bako po. Saro sa na yan sa klase o gawi nin pagmisyon. Yan ang inaapod sa Latin na missio ad extra. So kaipuan mong magpasiring sa ibang lugar. Pero ining mahalagang misyon, sarong gawi nin pagmisyon, ang inaapod man sa Latin na missio ad intra. So magpuon muna sa satuyang sa diri, dangan sa pamilya, dangan sa laog kan sa tong simbahan, asin masunod an ibang tao. So mga tugang, magayuno na sundon ta po ining prosesong ini. An makamundo lang kaya sa panahon niya tuungon yan, maski mismo sa satuya, day nahihiling kung gura no kararom an sa tong pagtubod kay Kristo. Dawangan niyan sa tong pakasabot, minsan mababaw o kaya maluya. Pag ako nagbubunyag, mga tugang, isi-share ko po sa Indo, madalas kong hinahapot sa mga nagpapabunyag ng mga magurang, mga ninong, asin ninang, ano ang pangaran kan sa tuyang Diyos? Dai nakakasimbag. O kung kamo, hahaputon ko po kamo, anong pangaran kan sa tuyang Diyos? Tama po, si nanay. Makamundo lang ta, kadaklan sa satuya, day nag-aaram, day nagbimidbid, konsisay ang satuyang Diyos. Kaya, day na ako nagtataka kung ang iba sa satuya, madaling madara kan mga iba niya tong
tugang na nasa ibang pagtubod. Ta mismo nga ning pangaran kan sa tuyang Dios, dai midbid, dai aram. Ano ang pangaran kan sa tuyang Dios? Dios Ama, Dios Aki, asin Dios Espiritu Santo. Yan po ang dahilan, yan po ang rason kung taano pag nagpapangadji kita dawangan ni ang mga sakramento, minapuon sa pagpanguros. Sa pagpanguros ta, anong sinasambita? Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. So bago ta, sa Latin po, igwa kaming sinasabi sa seminaryo, nemo dat could non habit. So dai mo pwedeng maitao, but sabihon kayan, dai mo pwedeng maitao sa iba, an mahayo man sa imo. Kaya kung dai ka nag-aaram kan sa tong pagtubod, dai mo man yan maihiras, maitatao sa iba. Another example, ani ba sa satuya, dai man nahihiling sa satuyang buhay. Itong katukduan ni Jesus. Nagirumduman ko lugod, ining interview kay Mahatma Gandhi. Bistado po nito si Mahatma Gandhi. Diba, saro siyang Hindu. Kan hinapot siya kung anong pananaw niya sa Kristiyano, manunungod sa mga Kristiyano. Sabi niya, I like your Christ, but I do not like your Christians. Taano, daida kita nagiging Christ-like. Subot sabihon, dahil nahihiling sa satuyang personal na pagkabuhay, ang pagtubod niya to kay Kristo, ang katukduan ni Jesus sa sato. So ini dakulang sampal sa satuya, tanganing pukhawon kita na pakusugon, pararumon ang satuyang pagtubod kay Jesus. Na may pahiling ta kung anong klaseng pagtubod, anong klaseng pagbabago ang dinara sa satuya kan kita magtubod kay Jesus. Sulugod, mga tugang, ngunya na nagseselebrar kita, kaining solemnidad, kaining pagsakat sa langit, kan sa tong kagurangnan. Mautob taman lugod, ang misyon na ipinagkatiwala niya sa paagi kan sa iyang disipulos, asin pinapasaman sa satuya. Alagad, tanganing ang misyon na ini na pinagkatiwala sa satuya, magpadagos-dagos, maging epektibo kitang misyonera, ngunya na panahon, punan tamuna sa satuyang sadiri. Mas madaling ma-inspirar ang iba kung nahihiling mismo sa satuya kung ano ang itinutukdo niyato sa sainda, manunungod sa pagtubod niyato ki Kristo. Sulugod, mga tugang, ini ang satuyang hagadon sa mahal na Diyos. Magkaigwa kita, nin kusog buot. Panuon niya kita, kan grasya, nalugod, puunan ta sa satong sadiri. Bago kita mag-misyon sa iba. To conquer, to evangelize ourselves is the first step to become effective evangelizers in today's world. Amen. Matindog po ang gabos. Ipahayag niya ito sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kalangit asin daga. Asin kaya so Kristo aking buktong niya kagurangnan ta, ibinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, uminilig sa mga gadan kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Dios amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, asin sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibi ni banwaan, mantang ginigirumdum niya to ang mamurawayon na pagsakat ni Kristo sa iyang langit noon na erokan, mag-arang kita sa Ama na danay na maimbod sa mga nagsasarig sa iyang mga panuga. An sa tong isisimbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magdanay na makusog ang buot sa pagsaksi sa Ebanghelyo, asin daing takot sa paghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing iwaras sa to ang grasya na mabuhay sa kabanalan asin susog sa pangapudan sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugahan sa mong pamibi. Tanganing ang espiritu nin kapakumbabaan, itaw sa to sa paggibon niya to kan tama, sa pagiging mabuot sa kapwa, asin sa dusay na paglingkod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugahan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin mga gurang, makamati kan sa tuyang pagmakulog, pagtabang para sa saindang mga pangangaipo, asin pagranga sa saindang pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugahan sa mong pamibi. Tanganing an mga namumutan niya tong gadan, madara sa buhay na daing kasagkuran sa langit, huli kan pagtubos ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugahan sa mong pamibi. Langit no nama, nagpapasalamat kami sa imo sa kusugbuot na tinaumo sa mo sa bagsikan ni Espiritu Santo. Tabangi kaming makautob kan gibo kan sa imong aki, tanganing makasaro kami sa iya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako malugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami mapakumbabang nagdudulot nin sakripisyo, para sa pagmuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aking unyan. Para sa namimimi kami na huli kay ning urog kabanal, na pagpatinarao tauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaasan mga puso. initaas mi na sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat. Totoo maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sayin magpasalamat kami sa imong kagurangnan. Banal na Ama Dios na makakamhan na daing kasagkoran. Pulitan kagurangnan na sa Jesus, hadi kan kamurawayan, kagdaog kan kasaalan asin kagadanan, sa tubang kan mga nagngangalas na angeles, suminakat ngunyan sa kaitaasan, nin kalangitan. Pagultanan kan Dios asin mga tawo, hukom kan kinaaban asin kagurangnan, kan mga kabagsikan. Bako tanganing talikdanan hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya, na magsunod duman, kung sain siya na inot, sa mong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamarawayan,
daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ng mga hukbo. Ang langit asin dagat, panukan sa iyong kurawayan. Husana sa kaitaasan, Sa paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangan. Husana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabonin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot. Pinasaluhiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuhan niya man inkali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni. Kay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad din mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na bagatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang agom, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong sa Yesu Kristo. Uli sa iya, sin kay banya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen.
Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugo na sin pinatuod kan Dios no nakaugalean, nangangahas kitang magsabi. Sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mayari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Sa ruwal daw, itaw mo sa nuyangon niya, ipagawaron mo kami sa samo mga kasalan, siri na pinapatawa niya mo. Sa buya, nasinay kami sa sugod, muli agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasaalan asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita, Yesu Kristong kagurangdan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. Ang sakong katuninongan itinataw ko sa indo. Are pagilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburnyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamonin katuninongan. Peace be with you. Peace. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kaliraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kawi kami. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa kudpaman na nagtugot sa mga yaon sa daga na makinabang sa mga Diyos no na misteryo. Namimibi kami warasan na ang pagkamuot kan Kristiyanong kaimbudan, magdara sa mo, duman, kung sain ang samong pagkatawo, yaon sa imo, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa announcement. Pasalamatan ta po ang sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Ang sa tuya pong Mass Offeror, Mr. Edgar B. Ramos, Mr. and Mrs. Ariel Arcelia and family, and Adonai's Love Community. Siringman ang sa tuyang choir, Adonai's Love Choir. Pasalamatan taman ang sa tong akolitos, mga nagbasa. Asin man, ang gabos na uyadig din nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan tanan po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga, sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dain nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo para sa pagbendisyon. Kagurangnan na Diyos, kami nakikimaherak sa imo na paumayan mo kami sa samuyang mga kahilangan. Kailangan sa isip, hawak, asin lalong-lalo na sa kalag. Danay mong pakusugunan sa mong pagtitiwala sa nakakapagpaumay na kapangyarihan mo. Samuya man ay pinagkakatiwala sa imong pagkaherakan sa mong mga kapamilya, katuod asing kamidbid na naghehelang, helang sa hawak. Lugod, mamatayan nindan sa imong presensya, dawa sa panahon na sinda nagsasakit. Dahil man lugod sinda mawaranin pag-asa, paglaom, asin pagtitiwala sa rangan na sa imong itinatao. Asin kung sinda maumayan, dahil man lugod sinda malingaw na magpasalamat sa imo. Asin ibalangibog sa gabos an sa imong karahayan. Sa muya man ay pinapangadji, pinapamibi ang mga taong nagbabantay, asin nag-aasikaso sa mga taong may helang. Lugod, maging sindang tunay na mga instrumento mo sa pagpamati kan sa imong pagkamuot asin pagmakulog, lalong-lalo na sa mga nagsasakit asin naghehelang. Hinigabos sa mong hinahagad sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan asin sa intersesyon kan mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Amen. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan, anama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na, misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.